king COVID-19. O mapamakalulu ang pumapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami. Laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kay kami, at may kamateno, karindang kalataw. Aduan ming keko, ibalikdan mo kaming mitmon lugod, at yadjat meke kami ing makaulo mong gamat. In takot mikin sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo lo, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat no. Ipanalangin mi lo, ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karet ang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikod, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo in sablang pa magkapilit mi, ban mapupusno iting pandemyo king bansami. Ipanalangin mi rin Doktor, Narcis, at din sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyulo karing masakit, kambenim belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili lo, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawo, kaniting sakit. Ipanalangin mi retang miyawa no. Kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo retang lilingap karelo. Pagkalam mo lang alangangang kapainuan, detang miyango nabye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap din sa bla, at ban makasawag kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sano, pauling ni masabal at pagmamalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kami nga lakas kasasagkulan kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbayang lum at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Emo sana pisawili, ing aklis mi keko, king kagulangan mi, nunebagkus mo kami ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kananuanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulo namin Santa Monica.
Pasibayo po, maya payabak po kay kayungan. At syutana po king kapata Domingo ning Adviento. Kaniting misa, yabetalap po ka rin kakatamang panalangin, din kakatamang sponsors. Mr. and Mrs. June Michael Sun, Mr. and Mrs. Alquin Pagku, Mr. and Mrs. Emerson Lapus, Mr. and Mrs. Arwin Perez. Kapasalamatan day Engelbert Bondok, Ali and Maricel Manalo. Ang timurin para karing kaladwara rin, Carl Kent, Pastor Reynaldo and Reynaldo II. Padakad dapat makyabi, kindalita pamuklat. Maya payabak kay po. Maya payabak po At nirestana po keng kapat a Domingo ning ting panahon ning Adviento. Nya misa lang niya naman tampang apat a kandila. At
Kabang palapit yung Pasko, mananasanapin, ding puso tamo makabuklatla, bang tagapantaya, ing apong Ginoo. Nya manalangin tamo. O ipa, nyening malapit neng mapupus impamaklakbening king Adbiento. Sisinjan nilang pasibayo ring kandila ning kapanayan, kapayapan at tula. At ngeni, sa salangyan mineman ing kandila ning lugod. Pagkalam mo kaya kami ing tepangan, midake king lugod mo. Lugod para king biye at lelangan, lugod para kareng makasalanan at banal, lugod para kareng pakakalulu at mga lati. Amen. Pangayat busyo, malapit na, iangat yo ring buntok yo, at lumawi kayo, ipangayat busyo, malapit na. Kilagyan ng impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay o kakaingan, At kay ko timurin. bata mo nga biyabing matampang ganap ngini, kaniting kapag masusyan, anting may kakapatad, aminan tala pamut, pagsisyan, tingnan ng mga gawatang kasalanan, laban king balang metong, king Ginoo, at manyatamong kapatawaran, ang pongdonos, king apong Ginoo. Ginong Yesus, maglakad kang kayabe mi, kay kabaning biye. Makanyan man alos sa laking kamalayan, king kaya kang pangatyo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, mabibiye ka karing puso mi. Makanyan man maralas, kay makiwangis kaya ka. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Yesus, nga mong sinabi, at ko keni ban sumuyo king iba at king tao. Makanyan man, migpabaya king sumuyong kayabe mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa maipay tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa, daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangang Amen. manalangin tamo. Oy pa, lubos maipay ang Diyos, ing misteryo ning alanganga mga mano, may katawan niyang tao, king kaya kaming yato. Inyang ing Birhen Maria, tayo gulaling na yung kayang biye, sumuyo, king pangkamo. Yangat mo rin kaisipan mi, king masapsap akapanaligan, king siwalang mi papasyag, king kayang ligaya. At ibuklat mo rin kaisipan ming tanggap, king espiritong misasadyake kami para king kayang panyatang. Itiyadan mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Makiramdam tapo ting amano na ng Ginoo. Pamamasang ibad, king libro ning propeta Mikeyas. Nganang sasabi ning Ginoo, ika Bethlehem Efrata, metong ka karingpe ka malating tribu ning Huda. Dapot, kaya kaya mi bayit para kanako, ing metong amiral king Israel. Apanuyatan me ing pamilyana, king metong apamilyang atsuna kanitapang minunang panahon. Inya pabure na lang manabo ning Ginoo, karing kasalangda, ring tawong pinili na. Ang gaking ibayit ne, ning metong ababayi, ing anak ng lalaki. Kanita ring makatagan, karing kapatad na, akaya berong pasibayo, ring anak ning Israel. Potang datang ni, panibala nala ring kabalena, king upaya, ama nibatan king Ginoo,
at king kamalanan mismo ning Ginong Diyos. Mibiyebyelang panatag ding kayang memalen, uling tanggapan daring tao, king mabilog ayato, ing kayang dangalan, at ipairal na ing kapayapan. Amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Ginoo payintulot mong akit miya ing lupa mo, at miligtas kami. Ginupaintulot mo, akit miyaing lupa mo, at miligtas kami. Ginupaintulot mo, akit miyaing lupa mo, at miligtas kami. Ginupaintulot mo, akit miyaing lupa mo, at niligtas kami. Ginupaintulot mo, akit miyaing lupa mo, at niligtas kami. Pakiramdaman mo kami, o pastol ning Israel. Ika ang makalukluk king trono, babo ring kerubim. Ipakilala mo ing kekang sarili. Ipakit mo ke kami ing kekang sikanan. Mekeni at iligtas mo kengan. Ginupaintulot mo, akit miyaing lupa mo, at niligtas kami. Ginupaintulot mo, akit miyaing lupa mo, at niligtas kami. O Diyos, ang mayupayang tutu, balikdan mo kesanang pasibayo. Iba't banwa mong matas, lawan mo kami. May kakeni, iligtas meng tenam mong ubas. Iligtas me ing tanaman akekang tenam. Iting ubas at tanaman, akekang pepalabungan at pepasikan. Ginupaintulot mo, akit miyaing lupa mo, at niligtas kami. Ginupaintulot mo, akit miyaing lupa mo, at niligtas kami. Dapot ingatan mulat iligtas, ding taong kekang pinili. Ing balayan, apigkaluban mong sikanan. Kanita kapilanman, enake magtaksil keka. Pagkaluban mo kaming bayong biye, at puriyan dakang miyabe-yabe. Ginupaintulot mo, akit miyaing lupa mo, at niligtas kami. Ginupaintulot mo, akit miyaing lupa mo, at niligtas kami. Ginupaintulot mo, akit miyaing lupa mo, at niligtas kami. Ginupaintulot mo, akit miyaing lupa mo, at niligtas
Pamasa king sulat karing Hebreo. Inyang malapit ng datang ni Kristo, keti king yato, nga na, eka maburi king sakripisyo at karingay na animal. Dapat si jamo kong meto nga katawan, eka tutula karingay na durulukan, king altar o karing sakripisyong kapamayaran karing kasalanan. Kanita nga akong sinabi, O Diyos at tsukukeni, bantupad king kaburian mo. Anti mo'y misulat tungkol ka na ako, king libro na ning batas. Mumuna sinabi na, eka maburi, niya katutula karing sakripisyo, at karingayin animal, o karingayin na durulukan, babaw na ning altar, at karing sakripisyong kapamayaran karing kasalanan. Sinabi na iti, bista man dating sabla, midadawnlag pangking batas. Kay ba't nga nang sinabi, at tsukukeni, O Diyos, bantupad king kaburian mo. Inyalala ko na ning Diyos ding sablang matwang sakripisyo, at ala nala king sakripisyo ng Kristo. Huling ti para ng Yesukristo yung kaburian ng Diyos, inya'y itamungan, malilinis tamo king kasalanan, king kapamilitaning pamiyay na king sarin ng katawan, misan mo at para king kapilan paman. Amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos, talaga tapos parangalan ni Maya Pabalita. Ako'y ngalipaning Ginoo, malyari kabud ka na ako, anting gingkas mo nga mano. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keko antimurin, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Lambat, ginaya kay Maria, at marapal niyang minta, kimeto nga balen king kabundukan ng Judea. Mintaya king balen ng Zacarias, at dininaneng maya pa oras i Elizabeth. Inyang dindam ng Elizabeth, ing pamagmanano ng Maria, ginaloy ng anak king Hatsyana. At i Elizabeth, kitmuan king banal espiritu, may salita yung masikan nga na, mapalad ka karing sablang babay, at mapalad dyan naman ing anak, amibait keka. Makanano kong pengain tuliran, ing dalawa na ako ning ima, ning kanakong Ginoo. Huling kabut dindam ko, ing kekang pamagmanano, ginaloy ing anak, king atyan ko king tula. Mapalad ka, huling panibalan mo, king ing balita na keka ning Ginoo, mipaltuto. Ing mayab ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tapo king humilyo. Maya payabak pasibay po. Buri na sabyan, kayo rin magsimbambingi.
Magsimbambingi. Then pong mapilan. Nya ini pong misa ngayon po simbambingi regular Sunday Mass ya. Patya po simbambingi makamaputi kami. Kasi po simbambingi ko consider talang magnobena tamo. Actually, nobena lareta. Nobena laking birhen. At lawin niya po na deng nobena 9 days la rin. Ang babae pa siya mabuktot siya, pilan niyang bulan mabuktot, 9 months. Nyapin po yung novena means 9. Nya itang katent, dapat ka rin bibait. Nya itang katent, yapin yung kapaskuan. Para kaya katampat siya magnovena tamo, kaya rin itang 9, dapat makasadyatin ng tanggapan ng grasyang inyad tamo. Kaya batang may debusyon, kompleto itang debusyon, expect itang ipagkalub na ng Diyos, itang pegparalumputa mong anyaran kaya. Ito po yung deng nobena. Sa simbambingi, nobena la. Pero kakaibala po kasi deng ninunuta mo, inaliwa deng bagya, kasi ganing aldola. Talagang pampapuyat la. Ita naman Pilipino, tinggap tayong manyaman ito. Siguro yung magpauna ka niyan, deng Kastila, deng ninunuta mo keng pangakatoliko. Pero ini, metong niya po ka rin maging tradisyon tamo, iting simbambingi. So anyway po, so ini regular yung Sunday Mass. Pilan nangaldo po Pasko na. By Friday evening, sa labungan tanay po yung Pasko. Sa pilan namong tutod. Ikay po, kasi di taklara yung anak yan o hindi mo yata yung anak ko. Patsema kanya na edad, mag-expect ko pang regalo. Kaya kayo tanasawa, asahan po bang regaluan ako ng metong at metong? Atin pa bang makanya na mag-expect? Atin pong may asawa, minsan ng babae, may misip ya, regaluan ako yan ng asawa ko kayong Pasko. Anya, marandaman ng asawa na. Bay, datangin Pasko nga naking mister na. Ding, ding, sweet ding, O ating ko nga paninap, nga ning misis. May ninap ko mo, regaluan mo kong kwintas sa diamante. Magparandam yan. Regaluan mo kong mong metong kwintas a diamante. Nga ning babae. Nano kayang buri na sabihan nita? Nga ning babae kayong asawa ng ding. At may kibat siyang mister, iding, ay kami gagana ka nga na. Potambingi, abalo mo rin nung nanong kabaltuganan yan. Tsaka ay makatiman na malati-lati. Ining-iding. At itapin, pangabingi. Waling ba't siya pa kayong obra na iding. Atin niyang makabalot. At anyang ikit na ng misis itang makabalot, ay, may ngaragul-ragul ya mata. Lodyong, tutuwa na yata itang kanakong pamiparamdam. Anya, agad ning biglat ning babae itang kay, itang regalo, excited ya. Biglat ning magadagad makanyan. Anyang kay niyang kabuklat na. Ingikit na ning babae, libruya. How to interpret dreams. How to interpret dreams. At nibulang niya po yung babae. Well, potangkay po, medyo masakit mo naman yung mamasa ka. Itang tambing kang mag-anticipate, ketang malyari, kay ba't ay tumud ketang agpang ketang asahan mo, agpang ketang expect mo, ma-disappoint ka. Nyapin ngara, masanting keng diye. Naka mag-expect. Pag nakangay ma-disappoint. Istuya po ba ita? Dapat ita na mag-expect. Nakamamasa. Bakit manasakit?
Pero para ka na ako po, bala mo, makausto. Dapat manatili tamong mag-expect, mamasa. Asahan, ngating masanting nga malyari. At asahan tamo, yung po tami bulaga tamo, keng surprises, keng biye. Baliyo rin pong characters ngayon keng kakatamang binasa, din yung may pinsan, Maria, ang popay Isabel. Medyo mamawig laking balang metong. Pareho lang babaeng malalam akasalpantayanan. They are both women of great faith. Ilang nga dua. At maniwala ko po ilang nga dua, karupading marakal kareng Hudyo, abela kareng manaya, king panyatang ning Mesiya, ning Kristo, ning talapan at bus. Ang malambat ng panahon may pangako karela. Isayas pababanggitan na ning Mesiya. Jeremias. King malambat ng panahon. Niya tinubo na at sinibol king pinabluban dereng marakala Hudyo, ing misanaldo datang ya ing Mesiyas. Niya kabilang lireni, Maria po Isabel, king pamanaya kanitingaw sandang Mesiya. Pero itsurang malabog. Malabog pa yung panyatang na. King panahon da. Kasi sa sakupan nila ning meto nga mapwersa at mayupayang emperyo ing Roma. Anya, diyang panayan da, medyo palagera po ta pangini. Pero datang at datang yan. Pero tapin po, migit king asahan da, panayan ding milyari. Kasi tang panayan dang Mesiya, mo din tang king panahon da. Inabi no pa ning apong Ginoo, king panyatang na. Itang era expect, itang era asahan, yapang milyari, migit kitang asahan ding milyari. Hulinging Diyos, kesang kapana na da, para king panyatang, niting panayan dang talapan at bus. Pero tayo Isabel, yang mibait kang Juan Bautista, ang misadya king dalana ng Kristo, ning talapan at bus, ing anak na yang magpakilala ka rin tao, king kordero ng Diyos. Ay, Jesus. At balutan ng Mama Mary. Kaya may bait siya, ing talapan at bus. Kaya nga di na baita, inyad na baita, alaman king pangarap na, alaman king pamisip na, ing malyari ta king biyena. Nya migit king asanda rin nga dua, ing milyari. Ing Diyos binulagan na da, king marakulag rasyang pigkalub na karela. Anyari ni pong may pinsan, uyan yung tuturo da kaya katamo. Eta pa rin tutok ng mamasa, manaya, kimpanyatangin na namang mayap, matulid, masanting ketiking yato. Eta pa rin tutok ng mamagasa, ang makaugne king Diyos. Nyapin po, maka-violet na rin ang kandila, at violet kami naman. Kasi po yung sisimbolo na ng violet is hope. Sisimbolo na ng violet, pag-asa. Nung ating tamang metong nga katangian, ating Kristiyano, dapat at kaya kang balang metong kaya katamo. Mo ka rin mapilan. Nung basta't Kristiyano ka, basta't makakristo ka, yapinining milala ko pag-asa. Tao tamang biyasang manaya. Palaging ating asahan. Huling maniwala tamo king Diyos. Amigit kitang asahan tamang ipagkalub na. Higit kitang pangarapan tamo, pwede nang ipagkalub kaya katamo. Busan na po ng pandemya kayo ni sana etaya sasarading pasbul ng pamanaya tamo. Santuta pa rin ng manaya, mapupusya rin ini. Kasasawa. Tamo sasawa, at sasarading pasbul ng Pilipinas makanyan niya mo.
Nung inamang iluklok mong pamuntok, korap nga mo. At yung Pilipino, makanyan na lamang nga mo. Di nga liwa, talagang maka-stereotype la, basta't Pilipino, matamad nga na. Nya pinda ka la, batin mga lulula, uling matamad la. Ali, isang doon pa rin hoping against hope. Yung manaya, etang mo balo ng naning ipagkalub ng Diyos, king paintungulan at daratang. Nya, agyan pong next year kanina. Po tarang nga liwa, nano nga ni predict da. Yung kaya po, excited ta ka rin predictions da rin sears. Itang balamot ilang third eye, manakit kayong future. Pero nang kaya naman, makakapangilabot yung pipredict da. Pero itama po makanta. Mag-expect na pa rin kitang sablang mayap. Ayan naman yung nasa na ng Diyos. At expect na mo, hindi mag-eleksyon na mo. England to kaya pa rin itang mayap pa pamuntok ay pagkalub na ng Diyos kaya katamo. Ini yasa nang imawala kaya katamo. Kristiyano tamo, ing pag-asa ay sukat mawala kaya katamo. Amen. Ngayon po ipasagtayin kaya katang kasalpantayanan nga tamang sumabi, sasalpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayang tutu, nilalang King Banwatyato, at kang Yesu Kristo, anak ng bugtong aginutamo, pengabliking upaya ng Banal Espiritu, ibay ka Santa Mariang Birhen, linasala ng upayang Poncio Pilato, ipako king krus, metet mikot-kut, tinipaya ka ring mete, king kalungaldo, sinubliyang mebye, ipaitas sa banwa, makalukluk wananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung karing mabye, ampon mga mate. Sasalpantaya ko, king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasubirang mering mete, at king bie alanganga. Amen. King panyatang na king yatu, Kristo nga na, o Diyos, at yoko keni, bantupad king kaburian mo. Mananasanang ing Jesus, kasyan ang panalangin taking aldoyti, balmigit siyang tumula ing kay katang yatu. Nga tamang manalangin, datang naka Ginong Jesus. Datang nako, o Ginong Jesus. King meto nga malating baryo ning Uda, mibait ka nga ting pastol din sa belang bansa. Manalangin keke ka para karing mamuntukan na ning Santa Iglesia at ding bansa. Suiwan at galangan do sana ring maluka. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Datang nako, o Ginong Jesus. At danan mo sanang kapayapan ding mitutunggali at bansang migigero. Ban pakiramdaman din tangis daring anak. Uling iting siwala ng Diyos, ipanalangin mi keka o Ginoo. Datang nako, o Ginong Jesus. Mikatmuan king Espiritu, i Elizabeth malugod niyan tinggap i Maria. Manalangin keka para karingindong magdalang tao, at paintungo la pengari. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Datang nako, o Ginong Jesus. Inganak ginalayo king tula, inyang malapit siya yung talapagligtas. Bustan mong magsaya kami, at din sa blang komunidad, ing kaniting Pasko, dalawan mi ing kekang balayan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Datang nako, Ginong Jesus. Ngini adwan tapo yung salitang kapagnasan. Ginoo, kaburian ng ipaming at subanwa, ing miyadanan kang ing bie, tula at ligaya. Isadya mo kang magdulap, king kaburiana, king sablang dapat mi. Busan mong sabyan mi, ati kay keni, kaya be mo atindu mo. Nginit kapilan paman. Amen. Amen.
Yata po makasadyang mag-offer, tatakanta na po king libutan. Malangkul-kul tambakan na, bundok-bundok at patagan na, ating sablang tawa kita, ing ligaya ning Ginoo. Malangkul-kul tambakan na, bundok-bundok at patagan na, ating sablang tawa kita, ing ligaya ning Ginoo. Ing siwala ko po isak na, isadyaing dalaning Ginoo, itulit yuing dalanana, datang yaing kekatawang Diyos. Malangkul-kul tambakan na, bundok-bundokan patagan na, ating sablang tawa kita, ing ligaya ning Ginoo. Malangkul-kul tambakan na, bundok-bundokan patagan na, ating sablang tawa kita, ing ligaya ning Ginoo. Pamakilaban mapupos na, ding bulag manakit na lang, ding maklang makaramdam na lang, ding pileteteraki tulang. Malangkul-kul tambakan na, bundok-bundokan patagan na, ating sablang tawa kita, ing ligaya ning Ginoo. Malangkul-kul tambakan na, bundok-bundokan patagan na, ating sablang tawa kita, ing ligaya ning Ginoo. Mukyat kaking mata sa bundok, ikulis sa pamanyawos mo, tumula ka Jerusalem, datang yaing Ginoong kekang Diyos. Malangkul-kul tambakan na, bundok-bundokan patagan na, ating sablang tawa kita, ing ligaya ning Ginoo. Malangkul-kul tambakan na, bundok-bundokan patagan na, ating sablang tawa kita, ing ligaya ning Ginoo. Isipala mong ulisas na, isadyaing dalaning Ginoo, itulit yuing dalanana, datang yaing kekatawang Diyos. Malangkul-kul tambakan na, bundok-bundokan patagan na, ating sablang tawa kita, ing ligaya ning Ginoo. Malangkul-kul tambakan na, bundok-bundokan patagan na, ating sablang tawa kita, ing ligaya ning Ginoo. Pamakilaban mapupos na, ding mulag manakit na lang, ding maklang makaramdam na lang, ding pileteteraki tulang. Malangkul-kul tambakan la, bundok-bundokan patagan la, ating sablang tawa kita, Panakadam. ing ligaya ning Ginoo. Malangkul-kul tambakan la, bundok-bundokan patagan la, ating sablang tawa kita, ing ligaya ning Ginoo. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapana sana ning Ginoo itindaon ka rin gamat mo. King ikapurat kadgaya ning kayang lagyo. King kay katamig kasaplana at king mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo, mananasan ang ingupaya ng Espiritu, ape pabanal kang Maria, ingindunin kay kang anak, pabanalano retingayin, abibili mi babaw ni ting altar, ipagkalumiti kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kay kon timuri. yat nayo rin puso yo,
Makayat na ano, King Gino. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangangal lubos mayupaya, kapamilata ng Hesu Kristong ginumi. Inyang migpakmabay may kisawot kaya kami anting tao, ti paranay tang binalak mo kanitapang minuna. At biglat ne para kaya kaming dalan painturo king kaligtasan. Ngini panayan mi itang aldo, potang Kristong ginumi, magbalik ang pasibay kambening kayang ligaya. Kanita maging kaya kami yasan itang kaligtasan na pengako na, ang ngini pananayan mi ikiblit nung kasalpantayanan. Ulinita kamberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Hesu Kristo. Bayo iya mi daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuwaning tinape at pasalamat siya kaya ka. Pira sa niya binyene, karing kayang disipulo nga nam, tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Itiin kalis, ning ka na akong daya. Hing dayaning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dapat niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi o ipa, ing kamatayin at pamanyub din ang may biyaning anak mo. Daram ya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yatu, ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka muna naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling niya, ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kingan. Gawan mo kingang karapat dapat magkamit king biyalang hangga.
ban kaya benang Maria, ing birhenin doning Diyos, kambenang San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. At atay mikakapatad, abibitangin manalangin, mitnong kapanilan king ipa, karingamanong tiro ning Ginoo kaya katam. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasawpan ing kekang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo ang kaya kaming talapangabos. Muling kekain ko. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nuning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo man tabi sana kapilan man kaya kayo. At keko ang timurin. Ikakapatatangan po, masaya tamang yaning may pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Cordero Niño sa kaluluwan mo,
Ngayong kordero ng Diyos, ngayong milalako, king kasalanan ng yato, noon tamang mayaos, king apunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keto, dapat sa kasming amano mo, kumayat na. Talakad tao po para king panalangin king banal na Espiritu, para king synod on synodality, itamungan po. Makatalakad kami harapan mo, o banal na Espiritu, abe makatipon kinlagyo mo. Ikang bukod mong atalatayid mi, abayan mo kami, mamaleko ka rin puso mi. Iturume insukat ming dalanan, at numakananom miyang parmaralanan. Mahina at makasalanan kami. Emo kami pabustan maging panibataning kaguluan.
Emo paboren, idala na kami ning kamangmangan, padulong king malingdalan, niing pamangabiran, ilisya na lorin dapat mi, akit miya sana keko, ing pamisan metong mi, ban kanita makapaglakbe kami miyabi-yabi, painturo king alanganggang bi, at kami maliliking dalan ning katutuan at ning matulid. Iti nga na doon mikeko, ama ni Gobra ka rin sablang lugal at panahon, king kami itong aning igpa at ning anak, manggamangking alananggo. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kaniting sakramento, tatanggapan ming pangako ning kaligtasan. Kabang lalapit impas kong pangabait, pasulungan mo kaya sana, king kasalpantian na lugod, banapag masusyan ming panyatang ng Kristong, kaya kaming talapagligtas, ang Ginoo manggaman king alangangga. Amen. Ating Ginoo mantabi kaya kayo, At keko antimo rin. bendisyonan ako nga ning Diyos sa mayupayang totoo, ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. mayari ning kaya katang kapag masusyan, isandutan ng paligan ng Diyos, kapamilatan ding ugali tamot, pamibiye-biye. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya pa oras kaya kaingan po. Gigising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Gigising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Panahon na kapag at migising ka, yung kaligtasan mo malapit na, malapit kesa kanitang minuna, minuna kang sinalpantaya, isang datayin ang naklutan, kimasalakarin ng labanan, kalamdam kekaring gilutan, at niyanipin kay ang kayariyan. Gigising na, bengi palipas na, kaligtasan